komið öll sem er hjartana sæl og blessuð. Þið sem hafa fylgst með þessum litlu þáttum mínum hafa tekið eftir því að það skín alltaf sól á vestfjörðum. Hér gott að vera. Það gríðarlega gaman að heimsækja okkur vestfjörðinga og við tökum vel á móti öllum sem koma. Í kvöld ætla ég að staldra við í Hótel Bjarkalundi og hún Kolbrún Pálsdóttir ætlar að koma hér í Viðtal og segja okkur örlítur frá sögunni á bakvið Hótel Bjarkalund og hvað þau hafa verið að gera. Hér hefur mikið staðið til síðastliðin ár, mikil uppbygging. Og það verður gaman að fá að skyggnast inn og fá upplýsingar og fá að vita hvað að gerast. Þannig ég býðu ykkur velkomin í þennan litla þátt. Gjörðu svo vel. Sæl Kolla mín og velkomin í Viðtal. Takk fyrir. Nú erum við hérna í Hótel Bjarkalundi sem aldeilis er nú orðin frægur staður. En segðu okkur örlítið frá staðnum, frá sögu staðarins. Bjarkalundur er byggður, eða vígður réttara sagt, 1947. En þetta hús sem við erum stödd í hér er byggt 1945. En það ekki fyrir 29. júní 1947 eins og við sagði áðan. Sem Bjarkalundur er vígður og honum er gefið nafn. Og þar að leiðandi erum við að halda núna upp á 65 ára afmælið sem við ætlum að reyna að gera með bara heilmiklum stæl. Já. Byrja á föstudeginu, 2009. Þar sem við ætlum að bjóða öllum sem bara hinga að koma upp á grillveislu. Síðan verður varðeldur. En svona afmælis Hátíðin sjálf verður á laugardeginu. Á laugardeginu? Já. Og þá ætlum við að vera með svona ýmsa uppákomur sem að við eigum eftir að kannski tímasetja nánar. Já. Það verða ræðuhöld og hátíðarkvöld verður og svo verður enda hér á dansleik svona að fornum síði eins og Bjarkalundi var einna frægastu fyrir. Þetta betur. En segðu mig hérna Nú hefur náttúrulega mikið vatn runnið til sjávar og staðurinn hefur tekið stakka skiptum. Þið hafið staðið í miklum framkvæmdum undanfarin ár, geturðu sagt okkur á því? Já, það búið að gera hér alveg hell. Sko, upphaflega Bjarkalundur byggður af barstendingafélaginu. Þetta er allt unnið sjálfboðavinnu sem er feiknarinnar afrek
og menn voru að koma hér á hverju voru í svona pílagrímsferðir til að undirbúa sumarið og eiga náttúrulega bara heiður skili fyrir sitt framtak og þegar við komum hér í Bjarkalund er náttúrulega búið að gera helling en þetta er náttúrulega orðið það fullorðið að það þarf að halda þessu vel við og hér nýveri var verið að skipta upp glugga í þessum tveim sölum hérna Það kom sex sumarhús til hliðar hérna við austurenda hótelsins og nýbygging sem verið að vígja núna bara og trúlega bara alveg afmælið Þar fáum við fjögurherbergi með baði sem eru mjög huguleg Nú, hótelgangurinn sjálfur með herbyggjónum 50 ára gamall og herbyggi þar eins og við voru og voni standa til að það verði hægt að breikka Bjarkalund hvað maður segja, ofanverður til þess að koma baði inn og þau herbyggi því það hefur svona staði okkur töluvert fyrir þrifum að hafa ekki þessa bað aðstöðu eins og allir vilja hafa nú til dags Já, svona prívat aðstöðu fyrir gestin Já. Já Nú það búið að leggja nýtt vatn í allt húsið, allar vatnslagnir Það nýtt vassbók, 12.000 litra tankur, það búið að gera rotró, það búið að einangra og klæða hérna uppi og ég get eiginlega endalaust haldið áfram. Eldhúsið búið að taka allt í gegn og flísaleggja gólf og annað slíkt. Hvað hérna, hvað ætlað þú að bjóða gestum að ganga upp á í veitingum í sumar? Nú við erum í þessu samtöku sem heitir Veislaversla og megnið af þessu hráefni sem við erum að nota hér úr héraði og vinsar hefur verið hjá okkur bleikja og við erum með lunda á ströndum við erum að nota erpstaðarísin og lambakjöt og það eitt og annað Og verðurðu áfram með þessi vinsælu hlaðborð sem þú hrakt? Já, við ætlum að gera það. Já. Og ástæðan fyrir því nú fyrst og fremst svo að það svo mikið af fólki sem kemur því við erum náttúrulega í þjóðbraut og það má helst engin vera að því að bíða eftir matnum. Nei. Þannig að hlaðborðin okkar hafa bara gefist mjög vel. Já. En enga síður erum við með matsæla og fólk getur fengið hér allt frá því að kaupa sér pilsu eða samlóku, hamborgara, pítsur eða fara upp í flottan mat. Já. Þessilegt. Og framtíðin? Framtíðin, hún bara björt. Tala hann ekki fyrir að vegunum verður komin og búa að vera fyrir þína og gera þetta verst tverða kjálkan bara einni heil. Standandi velauka. Það bara ekkert annað. Eins og allt hún veit, þá Bjarkalundur elsta sveitan út til Íslands. Og Nú, það sem að gerði Bjarkalund hún kannski ekkert minnst frægan og að gera sig erlendis. Það dagvaktin sem var tekin upp hérna 2008. Og við erum að fá núna inn eftir þessi fjögur ár. Að koma hér útlendingar sem að hafa horft á þessa þætti erlendis. Og til gamans má nefna það að við erum hér með læðuna. Sem í þessari ensku þýðingu nefnd The Queen sem er drottningin og guggupannan, við erum með hana hangandi á vegg hérna inni og það var nú bara gert að þeirri ástæðu að það var orðið svo viðstöðulaus traffikinn inn í eldhúsið hjá okkur að við höfðum með eiginlega vallorðið vinnufrið því fólk vildi fá að mynda sig með pönnuna þannig að við tókum bara á þar að hengja hann upp þannig að fólk getur bara gengið í hann og haldið á henni. Var það panna sem að guggaði að drepa mig? Já, það morðvopnið, eina og sanna. Þakka þér kærlega fyrir að koma í Viðtal. Takk fyrir sömuleiðis.